Le poète a toujours raison, qui voit plus haut que l'horizon, et le futur est son royaume. Face à notre génération, je déclare avec Aragon, la femme est l'avenir de l'homme. Entre l'ancien et le nouveau, votre lutte à tous les niveaux de la nôtre est indivisible. Dans les hommes qui font les lois, si les uns chantent par ma voix, d'autres décrètent par la Bible. Le poète a toujours raison, qui détruit l'ancienne oraison, l'image d'Ève et de la pomme. Face aux vieilles malédictions, je déclare avec Aragon, la femme est l'avenir de l'homme. Pour accoucher sans la souffrance, pour le contrôle des naissances, il a fallu des millénaires. Si nous sortons du Moyen-Âge, vos siècles d'infini servage pèsent encore lourd sur la terre. Le poète a toujours raison, qui annonce la floraison d'autres amours en son royaume. Remettent à l'endroit la chanson et déclare avec Aragon, la femme est l'avenir de l'homme. Il faudra réapprendre à vivre, ensemble écrire un nouveau livre, redécouvrir tous les possibles. Chaque chose enfin partagée, tout dans le couple va changer d'une manière irréversible. Le poète a toujours raison, qui voit plus haut que l'horizon. 3, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3. Ouais, vive Anne-Marie. Bravo Anne-Marie. Comme quoi il faut quand même Marguerite. La femme est l'avenir de l'homme. Se retrouve chez moi aujourd'hui. Dieu a créé les poètes pour faire chanter la planète. Les poètes trouvent des notes, notes noires et blanches notes. Plusieurs mots s'unissent aux autres dans le secret d'un carnet. Une phrase se développe. La musique des mots chante, s'harmonise à l'infini d'une douce symphonie de la vie qui nous sourit, dans l'amour nous réunit. Chantons les jours nouveaux en musique de mots, rêvons d'être un oiseau, envolons-nous plus haut, écrivons à l'unisson la gaieté d'un pinceau, chantons, rêvons en horizons nouveaux, des jours toujours plus beaux au firmament du temps, où l'instant n'est que grâce. Dans le cœur de chaque homme, entrons dans la ronde, dans l'âme du monde, de la nouvelle année 2014. Alors voilà, j'ai appelé ça l'agonie d'un espoir. Ce siècle n'en finit pas d'agoniser, de geindre, et peine à se résoudre à l'égout de l'histoire. Cette année 2013, mollie jusqu'à éteindre,
un siècle d'insouciance chargé de nonchaloir. Il restera marqué par l'absurde, le stupide, le cupide des hommes hantés par leur crédit, leur lopin, leur larcin, soucieux du morbide, au point d'en savourer la grande comédie. Ira-t-elle encore loin, cette farce et attrape? Le déclin et la chute nous surprend et nous tuent. Nos espoirs, nos folies vont passer à la trappe de l'histoire des hommes dans un sanglot confus. C'est l'œuvre des humains dans un temps arrêté, mais l'homme au singulier dispose de génie pour éclairer le monde et non le bâillonner. Prophète ou bien penseur, esprit libre infini. C'est en nouveau surgi et nous portons le deuil de nos souhaits passés et de nos vœux stériles, certitudes enfouies dans la poix de l'orgueil, périront doucement en vérité fossile. Ô citoyens chagrins, un à un épaulés, un à un colibri, conquérons notre monde. Notre part est vitale, maîtresse et contrôlée. Avançons vers demain pour une vie féconde. Merci. Merci à toi. Quelle merveilleuse destinée, quel extraordinaire destin pour cet homme qui était né dans un bidonville près de Stein. Rien ne laissait pourtant prévoir qu'Angelo, le fils du gitan, deviendrait, pouvait-il savoir, un acteur célèbre à 30 ans. Lui, qui fit pendant quelque temps des boulots par intermittence, rencontra un jour de printemps la chance de son existence, en la personne d'Eva Garlette, la star mondiale, grande vedette, qui le remarqua illico lors d'un tournage à Monaco. Lui l'inconnu, lui l'anonyme, engagé comme figurant, séduisit alors la sublime héroïne du grand écran. Faut dire que sa gueule d'Angelo et son corps taillé en athlète ne pouvaient qu'aider Angelo pour conquérir Dame Garlette. Dès lors, les choses allèrent très vite, depuis l'arrivée dans sa vie de la belle franco-moscovite, qui lui donna ainsi l'envie de réussir son existence en tant qu'acteur, voire comédien, en acquérant les compétences au cours Simon au quotidien. Après plusieurs ans de tournage, dans de petits rôles secondaires, vint celui de ce personnage, devenu depuis légendaire, du célèbre inspecteur Lenoir, doué du pouvoir de voyance, qui, depuis Mystère au manoir, devint le chouchou de la France. Dès lors, sa cote de succès, montant sans cesse au box-office, le fils du gitan eut accès à cette approbation d'office d'un public de plus en plus grand, fait de spectateurs de tout âge, voulant le voir sur grand écran à chaque nouveau long métrage. À Marseille, sur la Canebière, ou à Cannes, sur la Croisette, fallait voir toutes ces rombières et ces ambitieuses starlettes. C'était toujours spectaculaire, comme elles rusaient pour s'afficher au bras de l'acteur populaire malgré sa garde rapprochée. Si les premières, d'âge mûr, étaient de simples admiratrices, les secondes rêvaient à coup sûr de se faire un nom comme actrice. Quoi de plus naturel, en somme, pour gagner ces galons de star, que de tourner avec l'homme devenu roi du 7e art. Et en même temps que j'avais le fusil, j'avais un carnet, un crayon. Parce que pendant qu'on monte la garde, on s'ennuie. Et je dois écrire la garde. Sous les étoiles qui scintillent, il est là-bas le petit gars. Pensons aux flammes qui pétillent, tandis que lui souffre du froid. Marchant et battant la semelle, attentif au plus faible bruit, il sait bien qu'étant sentinelle, il est le maître de la nuit.
Il laisse voguer ses pensées, qui le rapprochent de son gîte. Ainsi sont les destinées quand il voit sa pauvre guérite. Tout à coup, dans l'obscurité, un faible bruit, un crissement, qui donc peut bien troubler le calme dans le firmament. Il est aux aguets, en un bond, il cherche, il s'arrête, il s'élance, fouillant et scrutant l'horizon. Tout retombe dans le silence. Il rit en voyant son erreur, car c'est le zéphyr qui murmure. Je veille sur toi, n'aie pas peur, tu es l'ami de la nature. Patient, il attend la relève. Dans la neige, le vent, le froid, combien jolis seront tes rêves quand tu dormiras, petit gars. Voilà, j'ai eu 20 ans. C'est mignon. Info RTL 105.5 sur la FM de ma 404. Les USA invitent l'URSS à l'ONU. Un VIP arrêté par la DST pour trafic de hache avec la RDA. Des ovnis détectés au rayon X par le KGB. Pour la CIA et le FBI, RAS, tout est OK. Rencontre d'anciens FFI avec d'anciens SS. Le PC et le PS s'accrochent sur la CENIC. Conflit à la CFDT des CRS avec la CGT de la RATP. Il faut consulter sa lie avec le RPR. 3 SDS conduits à la PJ pour usage de LSD. Le RMI sera coté en bourse par la NPE sur la base du PNB. OPR-DVRP sur la BNP. Diplômé d'un BTS de l'ENA, un PDG très bon, chic, bon genre BCBG, amateur de BD s'achète le PSG TTC grâce à ses gains PMU CGT. L'argent par la CGT, l'argent par les fenêtres. Échange cave HLF contre grenier F2. Un chef du FLNC, au volant de sa DS, renverse un VTT sur la RN8. Le smicard HS est décédé. Fin du franc CFA en AOF et en AIF. Retard du TGV pour cause de pénurie de PQ au WC de la SNCF. Les CCP et les PTT règlent leur compte. Tapi met l'OM KO, la CGT et le PC sponsor au prochain JO de Russie. Film en VO avec bébé au profit de la SPA. Appel en PCV, la CEE lance un SOS, trop de DDT dans l'OCDE. Chez Citroën, l'idée devient DS. Renault remplace ses 4L R5, R6, R12, R16 pour lancer la R30 GTI sans TVA avec l'accord de l'OLP. Programme TF1, film sur l'OAS. Sur FR3, film sur le FLN. Sur M6, film X sur le QI des stars de série B. La FNAC baisse la TVA sur les cassettes VHS, CQFD. Je dilue tout ce qui tombe dans mon jus. J'incorpore d'abord la maigre maïzena à la pensée écrémée que je malaxe au quotidien. J'ajoute quelques gouttes de bouillon désincarné, saupoudré d'oligoléments virtualisés, et le tour est joué. Oui, mais je trouve que le poisson instinct et la bidoche passion ont trop de goût, qui me les rendent insupportables. Alors je dois bel et bien le dit poisson, en le faisant passer dans le déambulatoire légumineux de l'uniformité. Et voilà l'instinct réduit en daube, inodore et sans saveur. Moulinette bien démodé, j'ai appris à déconstruire la substance à ma façon. Je sais drainer le méli-mélas du langage convenu, en bois râpé de préférence, et les sucreries pommes d'api des manchettes. Ma recette, à l'évidence, n'incommode pas les tripes, et le cœur ne me cause pas non plus. La moutarde ne doit pas monter au nez du gustateur, car mon produit doit être commercial. Corps et monde, marchandise avant tout. Esprit de bois, esprit de vin se solde, comme le reste. Ma sauce enfin prête sera-t-elle étiquetée contrôlée, étriquée consommée, ou étiquetée délavée? Quant à la recette de la farce que ma sauce accompagne, vous venez aussi de l'entendre. Bravo. C'est une flamme qui bat le bruit de vie et distille l'odeur du temps. Accrochée, comme à l'image d'un phare en hydriase mes yeux, que fascinent ces virtuels lambeaux de reflets, transmettre à mon corps
le rythme lourd d'un souffle. SOS, Seigneur. Satan s'est installé de kiosque en cloque en édicule. L'amour pilule inoculé veille au prétoire en minuscule sur le feu réduit en formule dans la soupente trépassée. Mon Dieu, où êtes-vous passé? Au bout du pape, en paille, en bout de paille, en bulle. L'amour et la paix sont des perles fines. La paix est le murmure de la goutte d'eau, pure, source d'alliance. Elle donne à boire à l'amour. Elle efface la souffrance et laisse à regarder les œuvres de beauté. La paix fait naître un pardon, un baiser d'affection, de meilleurs sentiments pour aimer humblement. La paix est un bijou qu'il faut offrir en paroles d'amour. La paix, elle est douce comme la soie, légère comme l'aile d'un papillon. Elle se pose au cœur de nos vies, bercée dans le souffle d'une brise légère. La paix s'énivre du parfum d'une vie, donnée pour aimer. Paisible douceur intime, elle fait alliance d'unité. Elle est l'amour en vérité. Par ses yeux, on avait tant vu qu'il ne voyait plus. De toutes les couleurs, on lui en avait fait voir. Maintenant, il voit en blanc et noir. Un voile sur ses yeux est tombé. La séance est terminée. Ses oreilles en avaient tant entendu qu'elles n'écoutaient plus. Des promesses et des compliments, il en a eu tout son content. De bonnes paroles, on lui a prodigué, mais sans jamais le rassurer. Ses jambes l'avaient tant porté qu'elle ne savait plus marcher. Elles l'ont mené fidèle au bout du monde sans jamais le trahir une seconde. Au pays, l'ayant ramené, elles prirent leur retraite bien méritée. Ses mains avaient tant travaillé qu'elles en étaient toutes usées. D'avoir caressé trop de corps, elles en tremblaient encore. Sur ses 10 doigts, il pouvait compter le temps qui lui était compté. Sa langue avait tant bavardé qu'elle ne pouvait plus parler. Que de mensonges répétés pour dissimuler la vérité. Comme celle d'Ésope, pour le meilleur comme pour le pire, elle avait du temps discourir. Je peux te dire, moi qui te cause, qu'il ne perd pas grand-chose, en ne voyant pas tout ce qui s'écrit, en n'écoutant pas tout ce qui se dit. Des pas grand-chose, souvent des riens, c'est sûr qu'il ne perd rien. Et ça lui convient, puisqu'il se souvient. C'est le privilège de son âge et l'expérience de la vie qui n'a pas d'âge. Cette pensée d'un jour qui flotte dans les airs mais reste perceptible, quel cœur pourra saisir cette fleur de l'amour qui invite les âmes dans son monde invisible? Le vent peut souffler fort, une pensée demeure, mais il faut l'attention pour bien l'apercevoir, sinon elle s'évapore et même, parfois, meurt. Parce qu'il faut accueillir cette part de savoir, savoir aimer la vie dans son souffle infini, savoir ouvrir les yeux pour ainsi vivre mieux, savoir sans le souci d'exhaler la folie, savoir du merveilleux, vivre simple et heureux. Entends-tu sa chanson quand le cœur est content d'avoir accompagné les couleurs de la vie? Celle de l'amitié, donnée comme un présent, et celle de l'écoute, venue comme une amie. Une pensée demeure par-delà les saisons, même une terre en friche espère sa venue. Parce qu'entre ciel et terre, elle en est la liaison, qui fait que d'un repas, elle en est le menu. Marcher. Marcher dans les fougères hautes des forêts odorantes ou sur les herbes rases des prairies de montagne. Marcher dans les vallons où le ruisseau fredonne, dans les collines en fleurs appelant le printemps. Marcher dans les chemins embaumant l'aubépine ou bien sur les sommets
ou saturé de ciel. Marcher pas après pas, comme on entre en prière, attentif et léger, concentré et vacant, chaque foulée étant comme un chant de louange aux collines, aux vallons, à la terre et au ciel. Marcher dans les chemins qui vont au creux de l'ombre, au cœur du soleil et dans l'âme du vent. Marcher sur la terre, mère de nos racines, et pousser grands nos bras vers le firmament. Marcher accompagné de ces milliers d'étoiles que sont les êtres chers qui jalonnent la route, et voir fleurir au bord du chemin que l'on sème des regards, des sourires, des bonjours, des c'est bien. Marcher et devenir le chemin et la route que la vie pas à pas emprunte ici-bas. Que chacun de nos pas soit un pas de prière et de remerciement pour tout ce qui est là. Ah oui. Voilà les prochaines, il en avance. La lettre au Père Noël. Tri postal de Livourne, prends le bas de combat. Ici. Pardon. Tri postal de Livourne, prends le bas de combat. Ici le Père Noël, le grand destinataire. Pour trier son courrier, des gens ne chôment pas, faut répondre aux gamins d'une France tout entière. C'est ici que parvient toute lettre postée contenant la commande que chaque gosse a faite. Ça ferait de Noël un rêve saboté que de ne pas répondre à ses besoins de fête. Poésie des demandes, calligraphie des noms, on sent que les enfants se sont tous appliqués. Dites le Père Noël, on connaît son nom. Un texte bien écrit n'est jamais critiqué. Chaque lettre a son charme, certaines plus que d'autres. Ce jour-là, l'attention fut grande, jugez-en. Très loin des mots d'enfant, de la mièvre anecdote, c'était la plaidoirie d'un gamin paysan, qui parlait de lapins qu'ont tous chopé la gale, mais réalité, le père qui boit pas que de l'eau, lui manquait 1000 francs de secours médical pour sauver sa laitière qui est au bout du rouleau. Émotion, larmes brèves, appel aux plus offrants, recueillir quelques fonds pour secourir ce gosse. Ils ont tous bien donné, pas loin de 900 francs, de quoi aider l'enfant dans son beau sacerdoce. Un paquet chatoyant fut livré chez le mioche, par le facteur du coin desservant son hameau. Il sortait ses patates à la fourche, à la pioche, et reçut son colis sans pouvoir dire un mot. Puis l'attente fut longue pour les 10 préposés, tous impatients de lire quelques remerciements, qui vint 8 jours plus tard chez les désabusés, certains d'avoir aidé qu'un fief fait garnement. Tout d'abord, une liste des moindres dépenses. Elle indiquait le coût de chaque opération, et puis comme l'enfant disait tout ce qu'il pense, il fait, nota bene, quelques précisions. Grâce à toi, Père Noël, il n'y a pas trop de dégâts. Maman va bien, vache sauvée, il n'y a plus la gale. Par contre, l'an prochain, vaut mieux faire un mandat, c'est ça, l'au PTT m'ont barboté 100 balles. Bonheur à l'homme qui a trouvé son frère, l'ami des lendemains. Il a vaincu l'incommunicabilité d'être à être, ces grandes murailles qui se bâtissent encore, bien loin de l'époque Ming, si haut parfois, même plus haut que jamais, sur tant de dynasties d'idées reçues, et comme tant de dangers imaginaires, de préjugés aussi, tessons de verre sur les murs mitoyens. D'où glauque la peur de l'inconnu, celle des grandes personnes, si peu remplies d'espoir, dans leur modèle en cingalette. Carriole bariolée ou trapèze libertin, vivre, chasser le vampire qui est en nous. Oser la solitude. Un homme s'y crée, y grandit dans le gaffe profond, apprend à s'aimer, s'épouser, vaincre l'opacité des jours, les heures de métronome. Distiller le non-agir, une prière. Exorcisme au carnaval des voix criardes, aux larmes molles, aux rires amers.
emprunter les sentiers de la vie dans la spirale des jours. Le cœur en boucle accuse comme un baluchon vagabond les morsures du quotidien, pour qu'un Noël, petit jour blanc et tendre, vienne l'en guérir. Et puis s'enflent les cicatrices des années, qu'une douce mort apaise enfin. Il faut tant de blanc évasion pour guérir de l'humain. Entrer dans la crypte mystérieuse, ne plus voir les ombres perdues dans les roseaux, herbe fraîche, adolescente, vent osé, herbe à sarcler le dos voûté, aux portes du soupir, ne plus entendre, accéder à la lumière de l'obsidienne. C'est un poète, ça. Oui, heureusement. C'est un vrai poète. Tu veux pas en lire en te tournant par rapport à la lumière ou pas? Tu veux en lire de celui-là? Je veux bien, mais mes lunettes n'ont pas appris à voler. Non, mais si tu te tournes, je te mets au dos. Non, je vais les chercher, je sais où elles sont. Ah, d'accord. Elles sont ici, mais elles dorment. Alors c'est Jacques Borel qui écrit « Grand prix Nobel radioactif. Mon âme brame comme un âne. On ne la circonflexe plus. Madame Petitphare se fane. Son nénuphar est farbelu. Au secours, enfant du silence, on a mis le verbe au placard. Le cher Nobile turbule en transe sous l'orthographe des tocards. L'Académie réduite aux gammes, sa mémoire d'or dans l'outre-tombe. Le rhéteur croule, apponte aux dames la poésie en catacombe. Vulgum pecus, le Louvre étale la gastronomie de flasque foudre. Le tribun en a rien à foutre. Révin réduit dans le banal. En cloque molle, en floc, le petit Lénine illustré se feuillette en rythme de rock, marteau fossile excommunié. Le caleçon déserte grelotte, les héros sont s'exténués. Papa Jules Ferry chipote, école colonie est née. Terre cité, mouchoir de poche, tu bourdonnes dans le poison. Ton âme en travers de la gorge, l'homme te gave de raison. La pluie acide, politique, diagonale, un glauque destin, la planète amour et musique m'a posé un ultime lopin. Bon, un petit cours de géographie qui s'appelle Histoire de cours d'eau. La source alimente le ruisseau qui serpente sous la ramure, bijou d'argent de la nature, le ruisseau libère la source de son eau. Le ruisseau rejoint la rivière. Escorté de ses deux rives, truites et brochets y vivent. La rivière accompagne le ruisseau en bonne conseillère. La rivière se jette dans le fleuve. Chef de famille des cours d'eau, qui la reçoit comme un cadeau, le fleuve accueille la rivière pour faire eau d'homme. Le fleuve disparaît dans la mer, qui danse la valse au rythme des vents et hurle sous les ouragans. La mer avale le fleuve en vagues éphémères. La mer se fonde dans l'océan. Elle s'y couche. Elle s'y allonge, s'y couche, et lorsqu'il découche, l'océan à l'horizon rejoint le firmament. Pareil à cette eau qui coule de la source à l'océan, notre vie s'écoule au goutte à goutte du temps. Voilà. Très beau. Redis le titre, s'il te plaît. Le phare. Merci. Dans la médiocrité, tu es le phare vivant que je voudrais rejoindre. Mais resteras-tu allumé si mon chemin cahotant m'éloigne sans atteindre le message de ta vérité? Je voudrais te ressembler, mais je dois encore apprendre à me taire, à écouter.
les mots, les phrases, et comprendre que ce privilège donné par le temps peut sauver mon âme fatiguée. Si le rideau du temps, l'absence, donne à mes yeux l'obscurité, si mon rire d'avant devient grimace et conjugue le silence, si ma main rejoint la pitié, pourras-tu encore sur le chemin m'attendre, me faire signe et m'aimer? Dessine une planète avec des gens heureux, guidé par ton sésame pour ouvrir le bonheur. Fais de chaque lueur qui caresse nos yeux, crépite et se paillette pour rafleurir nos cœurs. Dessine ce pays où pousse en notre terre la fleur de tolérance bâtie de sa couleur. D'un élan de bateau venu fendu la mer, notre vie germera, pétillant ses valeurs. Fais fleurir l'enthousiasme dans nos cœurs éclatés, éloigne-nous des peurs qui cultivent le gris. Transforme en pèlerin d'une joie racontée tous nos haillons d'espoir, tout habillés d'un cri. Apprends-nous le sourire sans qu'il soit de grimace, et l'humain juste l'homme en pourra s'animer. Dessine comme un cœur d'amour prenant sa place au brasier torturé du possible d'aimer. Dessine en lettres d'or le chemin de l'éveil, conjugué d'un accord où nous sommes complices, dégustant ta sagesse, pareille aux fruits vermeils, accrochés à la vie, gorgés de ses délices. Apprends-nous cette voie où l'amour se dessine, où nos vies mieux tracées ne sont plus une esquisse. Merci d'être la voie où nos cœurs se dessinent, quand enfin la sagesse a permis qu'on s'y glisse. En cette matinée d'hiver, le jour tardant à se lever, dans mon lit, les yeux grands ouverts, mon esprit se mit à rêver. Avec des ailes dans le dos, je suis parti sans plus attendre, parti pour cet Eldorado qui est le pays de l'âge tendre. Au gré du vent de mes pensées, dans le ciel de mes souvenances, j'ai survolé tout ce passé remontant à ma jeune enfance. Ainsi, au cours de ce voyage au paradis de mes verts printemps, à cheval sur mon petit nuage, j'ai revisité tout ce temps. Avec les yeux de ma mémoire, j'ai revu simultanément bien des endroits évocatoires, témoins de tant d'événements. Au coin de la rue de mon âme, je me suis trouvé nez à nez avec une charmante dame, ayant près d'elle un garçonnet. Cette femme à la fleur de l'âge, aux longs cheveux couleur de blé, était maman. Ah, quel personnage! À ses côtés, moi le mouflé. Sereine, mon âme rêveuse, dans l'onde de ses yeux bleu-vert, barbota, se baigna heureuse en cette matinée d'hiver. Soudain, un merveilleux sourire de ma mère, tendrement chérie, un feu d'artifice de ses rires illuminèrent mes rêveries. Derrière ce sourire de maman, m'ensoleillant de sa tendresse, j'ai revécu chaque moment où elle me choyait de caresses. En cette matinée d'hiver, à cheval sur mon petit nuage, j'aurais ainsi redécouvert bien des lieux et bien des visages, que tout au fil de mes pensées, au hasard de mes souvenances, j'aurais furtivement croisé sur le chemin de mon enfance. Voilà. C'est bon. Pour t'honorer, Liberté, je veux te dire que le meilleur usage que je puisse faire de toi, c'est de n'en faire aucun. Ainsi je te retrouve partout puisque tu es en moi, et simplement fidèle à l'été, à l'enfance, pour toutes celles et tous ceux qui te cherchent encore dans le nombre et le bruit. Tu ne peux les entendre dans ce monde du mouvement où il s'agit en vain, sans jamais t'approcher. Car c'est sans rien écrire, et surtout pas ton nom. Car c'est sans rien vouloir, encore moins te chercher, que tu es la blottie dans ma fidélité. Liberté. Adélaïde,
Je vais dire... Le silence. Ah oui, tu voulais finir de dire. Non, mais dis le tien, il va redire un silence après. Alors, dis-le. Oui. Non, vas-y. Ah, je ne sais pas. Ah oui, La tu voulais dire le c'est silence, quand même il y en a un autre après, c'est ça. D'accord. Bon. Mais où elle va, Oui, celle-là alors je veux, là. Non, mais attends, c'est encore Alain qui... Ah oui, mais tu peux. Assieds-toi là. Attends. Allez, silence. Il est beau ce silence, putain. 1 heure de silence dans les villes, les campagnes, dans les tours et les rues, les écoles, les tavernes. 1 heure. 1 heure toute ronde, en chacun de nous et pour chacun de nous. 1 heure pour la vie, comme la minute des morts. 1 heure de silence tous ensemble, sans casque d'aucune sorte, d'origine, de nation. 1 heure sans poison militant, sans ricanement trompeur ou palabre amoureuse. 1 heure à ne rien dire, pour savoir que nous sommes, et que nous sommes dans la conscience du monde. 1 heure sans mail, ni internet, ni prix au mètre carré, ni voiture à garer. 7 heures, qui l'osera se taire, pour le grand silence de la vie, là, en chacun de nous. Les nouveaux murs. Les nouveaux murs sont mûrs. Qu'est-ce qui a changé? L'horizon devient gris. Un mur vient de pousser. Il n'a plus de patrie. Les murs poussent plus haut que les haies de jardin. Ce n'est pour les oiseaux, plutôt pour les humains. Contre eux, en vérité, bien droit, bien robuste, histoire d'équité, pour une cause juste. De ce côté on meurt, de l'autre tout va bien, parce que du côté cœur, on l'a pas sur la main. Un espoir, un ailleurs, tous sont prêts à mourir, pour l'avenir meilleur des années à souffrir. Le coût du kilomètre, 250 000 que dans ce périmètre, plus que celle de Chine. Murs aveugles et sourds à toutes les détresses, protégeant les poids lourds, les marchés qui progressent, mais sans humanité, les portes des Judas, frontières barbelées, tous ne l'atteindront pas. C'était pour Israël le coût du kilomètre du mur Palestine-Israël, 250 000. Alors ça se devine pas, mais voilà. J'avais pris ça, le coût du kilomètre, 250 000 dollars, le kilomètre du mur entre Palestine et Israël. Ce coup de téléphone d'Audrey, une amie que j'aimais beaucoup. À coup sûr, je m'en souviendrai de l'invitation imprévue dans un petit restaurant havrais de cette amie perdue de vue. Cet inattendu coup de fil de l'adorable sexagénaire au bleu regard et au long cils fut pour moi un coup de tonnerre. Car voyez-vous, le coup de foudre, vécu 30 ans auparavant, en moi, telle une traînée de poudre, se répandit en coup de vent. Longtemps après ce coup d'essai, qui fut alors un coup de maître, nous allons peut-être, qui sait, en renouant, refaire renaître ce coup de cœur millésimé d'un temps hélas bien disparu, où l'on s'était alors aimé sous un porche d'un coin de rue. Il avait suffi d'un coup d'œil, un regard croisé entre nous, pour que dans cette rue d'Auteuil, Cupidon soit au rendez-vous. Coup de filet, pour nos deux cœurs, pris au piège de l'amourette, coup de chance pour le bonheur qui s'inscrivit dans nos mirettes. Repensant à elle tout à coup, à notre histoire sentimentale, bien des souvenirs après coup se bousculent dans mon mental. Ainsi, ce jeudi soir de fête, où tous deux, un coup dans le nez, on se retrouva en estafette au commissariat d'Épinay. Pour être toujours dans le coup, tantôt joyeux, tantôt ronchon, nous avons fait les 400 coups, mené une vie de patachon. Cette existence, crénom de nom, valait-elle donc vraiment le coup? L'âge de sagesse dit non, mais nous avions tenté le coup.
Nous en aurons connu des coups, coups bas, coups de pouce, coups durs, coups de main, mais nous aurons tenu le coup, malgré des coups de gueule en chemin. Et puis un jour, sans crier gare, a pris fin notre relation. Coup de théâtre, de Trafalgar, coup de grâce pour notre affection. Dans ce petit restaurant, ce soir, au rendez-vous de notre histoire, bien des souvenirs vont s'asseoir dans le fauteuil de nos mémoires. Peut-être un nouveau coup d'envoi sera donné à notre histoire pour le concerto à deux voix que joueront nos âmes ce soir. Un cœur qui t'aime, un être de douceur revêtu. Tout cela, c'est ta mère, le sais-tu. Alors maintiens cette promesse de toujours rendre la tendresse qui te fut si douce dans l'enfance. N'abandonne jamais cet amour maternel, ce que Dieu fit de plus magnifique et d'immortel, ce qui fait dire du prince au dernier d'émanant ce simple mot, maman. Marcher dans les fougères hautes des forêts odorantes ou sur les herbes rases des prairies de montagne. Marcher dans les vallons où le ruisseau fredonne, dans les collines en fleurs appelant le printemps. Marcher dans les chemins embaumant l'aubépine ou bien sur les sommets tout saturés de ciel. Marcher pas après pas, comme on entre en prière, attentif et léger, concentré et vacant, chaque foulée étant comme un chant de louange aux collines, aux vallons, à la terre et au ciel. Marcher dans les chemins qui vont au creux de l'ombre, au cœur du soleil et dans l'âme du vent. Marcher sur la terre, mère de nos racines, et pousser grands nos bras vers le firmament. Marcher accompagné de ces milliers d'étoiles que sont les êtres chers qui jalonnent la route, et voir fleurir au bord du chemin que l'on sème des regards, des sourires, des bonjours, des c'est bien. Marcher et devenir le chemin et la route que la vie pas à pas emprunte ici-bas. Que chacun de nos pas soit un pas de prière et de remerciement pour tout ce qui est là. Ah oui. Une postale de Livourne, branle-bas de combat. Ici le Père Noël, le grand destinataire. Pour trier son courrier, des gens ne chôment pas, faut répondre aux gamins d'une France tout entière. C'est ici que parvient toute lettre postée contenant la commande que chaque gosse a faite. Ça ferait de Noël un rêve saboté que de ne pas répondre à ses besoins de fête. Poésie des demandes, calligraphie des noms. On sent que les enfants se sont tous appliqués. Dites le Père Noël, on connaît son nom. Un texte bien écrit n'est jamais critiqué. Chaque lettre a son charme, certaines plus que d'autres. Ce jour-là, l'attention fut grande, jugez-en. Très loin des mots d'enfant, de la mièvre anecdote, c'était la plaidoirie d'un gamin paysan, qui parlait de lapins qu'ont tous chopé la gale, mais réalité, le père qui boit pas que de l'eau, lui manquait 1000 francs de secours médical pour sauver sa laitière qui est au bout du rouleau. Émotion, larmes brèves, appel aux plus offrants, recueillir quelques fonds pour secourir ce gosse. Ils ont tous bien donné, pas loin de 900 francs, de quoi aider l'enfant dans son beau sacerdoce. Un paquet chatoyant fut livré chez le mioche, quand le facteur du coin desservant son hameau, il sortait ses patates à la fourche, à la pioche, et reçut son colis sans pouvoir dire un mot. Puis l'attente fut longue, pour les 10 préposés, tous impatients de lire quelques remerciements, qui vint 8 jours plus tard chez les désabusés, certains d'avoir aidé qu'un fief fait garnement. Tout d'abord, une liste des moindres dépenses, elle indiquait le coût de chaque opération, et puis comme l'enfant disait tout ce qu'il pense, il fait nota bene quelques précisions. Grâce à toi, Père Noël, il n'y a pas trop de dégâts. Maman va bien, vache sauvée, il n'y a plus la gale.
Par contre, l'an prochain, vaut mieux faire un mandat, c'est ça, l'au PTT, mon barboté 100 balles. Bonheur à l'homme qui a trouvé son frère, l'ami des lendemains. Il a vaincu l'incommunicabilité d'être à être, ces grandes murailles qui se bâtissent encore, bien loin de l'époque Ming, si haut parfois, même plus haut que jamais, sur tant de dynasties d'idées reçues, et comme tant de dangers imaginaires, de préjugés aussi, tessons de verre sur les murs mitoyens. D'où glauque la peur de l'inconnu, celle des grandes personnes si peu remplies d'espoir dans leur modèle en cingalette, carriole bariolée ou trapèze libertin, vivre, chasser le vampire qui est en nous. Oser la solitude. Un homme s'y crée, y grandit dans le gaffe profond, apprend à s'aimer, s'épouser, vaincre l'opacité des jours, les heures de métronome, distiller le non-agir, une prière, exorcisme au carnaval des voix criardes, aux larmes molles, aux rires amers, emprunter les sentiers de la vie dans la spirale des jours, le cœur en boucle accuse comme un baluchon vagabond les morsures du quotidien, pour qu'un Noël, petit jour blanc et tendre, vienne l'en guérir. Et puis s'enflent les cicatrices des années, qu'une douce mort apaise enfin. Il faut tant de blanc évasion pour guérir de l'humain. Entrer dans la crypte mystérieuse, ne plus voir les ombres perdues dans les roseaux, herbe fraîche, adolescente, vent osé, herbe à sarcler le dos voûté, aux portes du soupir, ne plus entendre, accéder à la lumière de l'obsidienne. Alors c'est Jacques Borel qui écrit « Je rentre immobile, radioactif. Mon âme brame comme un âne. On ne la circonflexe plus. Madame Petitfard se fane. Son nénuphar est farbelu. Au secours, enfant du silence, on a mis le verbe au placard. Le cher nobile turbule en transe sous l'orthographe des tocards. L'Académie réduite aux gammes, sa mémoire d'or dans l'outre-tombe. Le rhéteur croule, apponge aux dames la poésie en catacombe. Vulgum pecus, le Louvre étale la gastronomie de flasque foudre. Le tribun en a rien à foutre. Prévin réduit dans le banal. En cloque molle, en floc, le petit Lénine illustré se feuillette en rythme de rock. Marteau fossile excommunié, le caleçon déserte grelotte, les héros sont s'exténués. Papa Jules Ferry chipote, école colonie est née. Terre cité, mouchoir de poche, tu bourdonnes dans le poison, ton âme en travers de la gorge, l'homme te gave de raison. La pluie acide, politique, diagonale, un glauque destin. La planète amour et musique m'a posé un ultime lopin. Bon, un petit cours de géographie qui s'appelle Histoire de cours d'eau. La source alimente le ruisseau qui serpente sous la ramure, bijou d'argent de la nature. Le ruisseau libère la source de son eau. Le ruisseau rejoint la rivière. Escorté de ses deux rives, truites et brochets y vivent. La rivière accompagne le ruisseau en bonne conseillère. La rivière se jette dans le fleuve. Chef de famille des cours d'eau, qui la reçoit comme un cadeau, le fleuve accueille la rivière pour faire eau d'homme. Le fleuve disparaît dans la mer, qui danse la valse au rythme des vents, et hurle sous les ouragans. La mer avale le fleuve en vagues éphémères. La mer se fonde dans l'océan. Elle s'y couche. Elle s'y allonge, s'y couche, et lorsqu'il découche, l'océan à l'horizon rejoint le firmament.
Pareil à cette eau qui coule de la source à l'océan, notre vie s'écoule au goutte à goutte du temps. Voilà. Très beau. Le phare. Dans la médiocrité, tu es le phare vivant que je voudrais rejoindre. Mais resteras-tu allumé si mon chemin cahotant m'éloigne sans atteindre le message de ta vérité? Je voudrais te ressembler, mais je dois encore apprendre à me taire, à écouter les mots, les phrases, et comprendre que ce privilège donné par le temps peut sauver mon âme fatiguée. Si le rideau du temps, l'absence, donne à mes yeux l'obscurité, si mon rire d'avant devient grimace et conjugue le silence, si ma main rejoint la pitié, pourras-tu encore sur le chemin m'attendre, me faire signe et m'aimer? Dessine une planète avec des gens heureux, guidés par ton sésame pour ouvrir le bonheur. Fais de chaque lueur qui caresse nos yeux, crépite et se paillette pour rafleurir nos cœurs. Dessine ce pays où pousse en notre terre la fleur de tolérance bâtie de sa couleur. D'un élan de bateau venu fendu la mer, notre vie germera, pétillant ses valeurs. Fais fleurir l'enthousiasme dans nos cœurs éclatés, éloigne-nous des peurs qui cultivent le gris. Transforme en pèlerin d'une joie racontée tous nos haillons d'espoir, tout habillés d'un cri. Apprends-nous le sourire sans qu'il soit de grimace, et l'humain juste l'homme en pourra s'animer. Dessine comme un cœur d'amour prenant sa place au brasier torturé du possible d'aimer. Dessine en lettres d'or le chemin de l'éveil, conjugué d'un accord où nous sommes complices, dégustant ta sagesse, pareille aux fruits vermeils, accrochés à la vie, gorgés de ses délices. Apprends-nous cette voie où l'amour se dessine, où nos vies mieux tracées ne sont plus une esquisse. Merci d'être la voie où nos cœurs se dessinent, quand enfin la sagesse a permis qu'on s'y glisse. En cette matinée d'hiver, le jour tardant à se lever, dans mon lit, les yeux grands ouverts, mon esprit se mit à rêver. Avec des ailes dans le dos, je suis parti sans plus attendre, parti pour cet Eldorado qui est le pays de l'âge tendre. Au gré du vent de mes pensées, dans le ciel de mes souvenances, j'ai survolé tout ce passé remontant à ma jeune enfance. Ainsi, au cours de ce voyage au paradis de mes verts printemps, à cheval sur mon petit nuage, j'ai revisité tout ce temps. Avec les yeux de ma mémoire, j'ai revu simultanément bien des endroits évocatoires, témoins de tant d'événements. Au coin de la rue de mon âme, je me suis trouvé nez à nez avec une charmante dame, ayant près d'elle un garçonnet. Cette femme à la fleur de l'âge, aux longs cheveux couleur de blé, était maman. Ah, quel personnage! À ses côtés, moi le mouflé. Sereine, mon âme rêveuse, dans l'onde de ses yeux bleu vert, barbota, se baigna heureuse en cette matinée d'hiver. Soudain, un merveilleux sourire de ma mère, tendrement chérie, un feu d'artifice de ses rires illuminèrent mes rêveries. Derrière ce sourire de maman, m'ensoleillant de sa tendresse, j'ai revécu chaque moment où elle me choyait de caresses. En cette matinée d'hiver, à cheval sur mon petit nuage, j'aurais ainsi redécouvert bien des lieux et bien des visages, que tout au fil de mes pensées, au hasard de mes souvenances, j'aurais furtivement croisé sur le chemin de mon enfance. Honorée liberté, je veux te dire que le meilleur usage que je puisse faire de toi, c'est de n'en faire aucun. Ainsi je te retrouve partout puisque tu es en moi,
et simplement fidèle à l'été, à l'enfance, pour toutes celles et tous ceux qui te cherchent encore dans le nombre et le bruit. Tu ne peux les entendre dans ce monde du mouvement où il s'agit en vain, sans jamais t'approcher. Car c'est sans rien écrire, et surtout pas ton nom. Car c'est sans rien vouloir, encore moins te chercher, que tu es la blottie dans ma fidélité. Liberté. Une heure de silence, dans les villes, les campagnes, dans les tours et les rues, les écoles, les tavernes. Une heure toute ronde, en chacun de nous et pour chacun de nous. Une heure pour la vie, comme la minute des morts. Une heure de silence tous ensemble, sans casque d'aucune sorte, d'origine, de nation. Une heure sans poison militant, sans ricanement trompeur ou palabre amoureuse. Une heure à ne rien dire, pour savoir que nous sommes, et que nous sommes dans la conscience du monde. Une heure sans mail, ni internet, ni prix au mètre carré, ni voiture à garer. Cette heure, qui l'osera se taire, se taire, se taire, pour le grand silence de la vie, là, en chacun de nous. Les nouveaux murs. Qu'est-ce qui a changé? L'horizon devient gris. Un mur vient de pousser. Il n'a plus de patrie. Les murs poussent plus haut que les haies de jardin. Ce n'est pour les oiseaux, plutôt pour les humains. Contre eux, en vérité, bien droit, bien robuste, histoire d'équité, pour une cause juste. De ce côté on meurt, de l'autre tout va bien, parce que du côté cœur, on l'a pas sur la main. Un espoir, un ailleurs, tous sont prêts à mourir, pour l'avenir meilleur des années à souffrir. Le coût du kilomètre, 250 000 que dans ce périmètre, plus que celle de Chine. Murs aveugles et sourds à toutes les détresses, protégeant les poids lourds, les marchés qui progressent, mais sans humanité, les portes des Judas, frontières barbelées, tous ne l'atteindront pas. C'était pour Israël le coût du kilomètre du mur Palestine-Israël, 250 000. Alors ça se devine pas, mais voilà. J'avais pris ça, le coût du kilomètre, 250 000 $, le kilomètre du mur entre Palestine et Israël. Eh ben bravo. Chers anciens amis, je vais vous lire ma carte de vœux, pas celle de décembre 2013, puisque sur les 18 cartes de vœux que j'ai mises dans vos verres, j'en ai retrouvé 14 par terre, chiffonnées, piétinées, souillées. Ça montre bien le respect de l'attention que j'avais eue pour vous. Non, je vais vous lire la carte du 1er janvier 2014. C'est celle-là que je vais vous lire, il n'y aura qu'un seul et unique exemplaire, compte tenu de ce que vous avez fait de l'ancien. Carte pour 2014. Au 4 de ma rue, jadis il y avait comme un jardin d'hiver au décor confortable. Au 4 de ma rue, très nombreux l'ont rêvé qu'on était devenus des amis véritables. Au 4 de ma rue, le décor exotique recevait des poètes ressemblant à chacun. Et tous disaient ces mots qu'ils croyaient authentiques, faux miroirs faisant croire qu'ils devenaient quelqu'un. Au 4 de ma rue, j'avais mis table belle comme nappe brodée pour inviter de choix. Ceux qu'on disait amis sont partis sans rappel, et la table déserte s'est retrouvée sans joie. Au 4 de ma rue, ni baron ni marquis, mais quelques sympathies dont le temps fut témoin. L'amitié, les amis, c'est très mal réparti. J'étais moins dans leur cœur qu'ils n'étaient dans le mien. Au 4 de ma rue, les mots s'en sont allés.
Plus d'instants chaleureux servis carte sur table. Plus personne en ces lieux ne viendra déballer ses merci déguisés, sa gaieté contestable. Alors pareil à tous, nous nous retrouverons, bétail à Baroja, dans la même écurie. Ici pas de pur sang, poney ou percheron, juste un laissé pour compte au box des écaries.